di na ne lena ka jeno lena re tshohla lentswe le reo polelwana tla utlwa re na keng lerole la dikatse lerole la dikatse mme ke se ke ntse ke eme meemo bona maraga tsheglo ha kena kwano gore na ebe ba tla fana ka tlhaloso efeng lerole la dikatse ke yona tabe o re tshwahlang ka jeno lena lenaneong lena la puo ya Sesotho ke se ke ntse ke shebile gore na ebe ke fumana ntate Moremoholo Magabane jwang go latela tatellano le tlhahlamano eo ya maraga tsheglo kgotso lambanna kgotsa ntate sa kgosi mmopo o ke polelwana e sebediswang ha motho a phoqa e mong ha mothiba go se ke wa mhulela moo legole lena ke le senang maatla se le ka fefolang matlo le ya leboha ke Ntate Sefate Babedi Motlaba Africa FM re tswela pele lerole la dikatse ya lerole la dikatse kgotso ntate hela mbanna wa Mofokeng hae so Madebe ntate ntate ntate
Hey, but I didn't give her a better house. You know, all the light got them on a two over a right here. I want them to drive like that. You won't have one out. What I got again, huh? You tell Ayana and I had a man. Yani, you who are comforting one of them to go up a lot of water. Inawa, you see my dad, you knew my job and our color and one of the four demands by the old like that. I will go it about more than in a star. Guluhonga ba, Guluhonga ba. One went to go like that to get Papa. Eh, andati. I won't go to Haribapala. Then wake up at a finite, no one report the more, no one of one I hope I have a young fellow, how no live once on a move. Eh, andati. Kamuta was then I didn't back you. Usuka no 7 1 ah, what I go like that. Eh, andati. Le rolling la di cazze. Lo le la Oh, andati. ba na go pota ka baba ka mo ba. Ke a leboga le nkoka. Ha dia go Dikgomo tseo ntate o re mantlwaneng papading tlhokagalo ya se molemo ke lona lerole la dikatse leno he mamedi re ntse re tswela pele batso go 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 tsa mo ga mo go tlong ka mona ntate. a le mshwashwa lerole la dikatse ntate. ntate go le la dikgomo le la dipere tsa meisisi le ya nqa e le nngwe go na le mo le yang teng ntate empa la dikatse jwalo ka mofuteng a bolela ha le nqa e le nngwe ke moduaduo ke keng wa bona gona go setsokotsane o ntho nngwe ntho towe gobane jwale dikatse ha di bapala e nngwe a matha ya botlhagela e nngwe matha ya bophelo e nngwe matha ya kwana le leng e kare ya fata le ya godimo ke lona go lla dikatse ntho e tlileng e senang moelelo o bolela go ga o na mo le shebang teng la dikatse ntate gobane la dipere le tlatla le setse dipere morago man ha di beiswa mane ga di beiswa mane ntate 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 le tlatla le di setse morago nna jwale la dikatse ga le na ntho ena e batho bana ba fakana ka lo ba reng ke direction ga ona mo ntlha e le yang go yona ntate jwale ke ka o e reng ga o e tswa dinko tse senang moelelo tse sa hlakang ebe go thwe ke lerole la dikatse o kentse ona jale o tla dukere banna batho bana ba le hakwe la ditaba ba ke mo Afrika leroleng la dikatse ke tsa mohlala o a o ditla ba tsamaya ba tlaleya ntho tse siyo tse sa utlwaleng tse senang mabaka jwale leroleng la dikatse motho o a ikenya kapa o a kenywa motho wa kenywa kapa a kenywa motho wa ikenya kapa o a kenywa ntate wa tseba ke a leboha ke lebohile haholo ntate moshweshwe ke ntate go tsa moshweshwe ka mane ka ha motjakisane mamedi e motlhamo Africa FM auskido maramane tharollo sentse e tla haufinyane kgaitsedi yaka haufinyane haholo kgotso ntate kapa wa kenngwa ke a leboga ntate ke a leboga ke ntate Ratokelo Nkoka kgotso kgotso mogala wa monyela hantle a mogala sekhudiata ntate ntate ke mobu o mosefanyane o bitseng fela go duma lefatshe
lerole eya ntate o tla fumana hore o tswalwa ke mafukulo a batho le diphoofolo hohle ho tsamaya hodima lefatshe mono ho etsa hore mobu ona o be bobebe o be mosesanyane o se ke wa itshwarella hodima lefatshe. Jwale ha moya o fihla mobu ono o phahamela hodimo ebe o tla thwe ke lerole. Kapa wena ha o dutse fatshe mono kapa o ipitsa kapa o etsang ha o tloha mono ho se ho thehela bona o dutse ke lerole mobu ono mosesanyane ono bobebe ono ha o fihla ho wena mona o se bitswa lerole. ena Ha o dutse sebaka se sebataolong ke moo senang moya ena fela e le tlapeng e le mobung hothi o dulela leroleng moo ena hobane o tla tloha mono o se o na le mobu o bitswa lerole. La ne ke ka nnepe taba eno fela ya ka hlalosehe hore na lerole lona ke eng ena ya ho bana le tsela le bitsona di ka tswang ha kena ya ho yona batho ba e hlalositse ba e tsebang ena ba ena ka hlalose ka tsile yona le phoofolo ena ke mofuta wa phoofolo o jang dijo tsa ka tlung le tsa ka ntle doro ja dijo tse buang ke batho dijo tse sa bueng ke batho bane o ja dijo tse sa phehwang e le nama o ja le dijo tse phehilweng e le nama o ja le bese le phehilweng kapa le sa phehwang ga ke tseba tsena la matiwa le ke tla ke di ke tsena tsa ke bona ke tsena tsa mona ai ba batla ka tseo teng ke go nka nna ka ba le ke ntate yanda jale ka ke yona phofo-tswana eno ya mofuta wa tau ya mofuta wa lengau ya mofuta wa nkwe ha ditlentle bo tau le bonkwe le ba bang kaofela ba bitswa diphoofolo tsa lelapa la ka e le hore le le nyenyane jwalo fela ke mmatau le kwena le mmatau le lengau le tseno kaofela tse tlo tsuwa ke kgolwa tseno heba jwale ha ke nka yona ka se di ha e phela lapeng ha e phela naheng kwana e bitswa sekete ha na e bitswa kwadi e bitswa sekete kwana jwale mona ha re buisa kwadi ha re buisa sekete re bua ka hola ho phelang motseng le batho ena ha e be ke hlalositse tate le lerole re lebohile haholo mohlompe mohlopise moholo jwale letleo lona he ke diela lentsa ntate tatwana ga ngwane ka inao kae kwena monga kwa ebile setsetse kwena monga kwa ebile setsetse ga re utlwa mamedina go na le dipolelwana mantswe a tsamayang le lerole la dikatse polelwana mantswe maelana a tsamaelanang le lerole la dikatse dumela tate pasaka ga le nepe bitso lena la magolokwe ke mogolwane ya ntate le ga mogolwane ne tla ba ntata mogolwane ke a leboga wa dinage haholo ya dikompa tsa tse dikompe di go ba sa di go na e ja di go batho e di go ba ga tsi na tsa ka go ba bona ka tse go palwa ya ba ka o thabe ba go tsamisi ya tsi ka e ta la le go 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 di le na go tsela ka ntle ya le wa na ya le wa go ke a leboga ntate paseka ke pofolo itlhompang dumela kgotso re mpabatsane
mantra tsamayang le yona ke a ba pota kaofela Maratshegano lentswe le tsamayang le taba ena ke Hammanyafeng o entse mona Hammanyafeng Hammanyafeng ntate ntate ke a leboha lekgolo ke a leboha ntate dijong ka tse thabela lebese la motsididi le nama ya tweba tsona tse ratwang ke katse tseno motsididi le nama ya tweba kgotso na le nnete butla ka sekwere ntse ke fumana ditlhaloso na o na le maelana dipolelwana tse tsamaelanang le lerole la dikatse o tla gutla moholo wa ka ke a leboga ntate tswaganyanyana fela ka sekwere mamedi tswaganyanyana fela ka sekwere re qete taba dumela hela manna wa dinare ntate ha re di tsamaisa dikopane tle se ke a latlha moelelo ntate masawana ntate ke a leboga ntate Takotso kgotso dumela ntate wa ka ntate Mphama Thakaneng o etsala wa Thakaneng ntate ke a leboga ntate Mphama ke ntse ke kgwaritsa mona mmamedi le nna ke moithuti kgotso na la bofolo perere yona ke eng ba le banna jwale lerole la dikatse ke o rata bohlale kapa lerole la dikatse ke tholwana ya o rata bohlale o ke tholwana ya o rata bohlale modidietsane ha e lokile ntate ke a utlwa dititšhara tsa ka ntse di le teng mona go tshwaya kgotso yana na ga matsalana e nngwe ke samang le taba ere ke Mmantlwane ne se re na le ona hlena le Mpabatsane kgotso ntate o thula thakana le perere ntate perere yona ntate ntate o ke papadi
Jale motho a bapalang ga a gate bohlale wa bapala o ntate ke a leboga mamedi ke Leraga Tshehlo o re ene gape re le o gata bohlale le Thakaneng ge ntse re na la Mmanyafeng le Masawana re ke utlwana wena o reng kgotso ntate a ina le mango kae ntate moshumane yana ga gona mohlafana ka mabitso ka go fela ntate Abel ka inao kae tate mo ikutlwa pelo keng ke motho a etsang ntho e ratwang ke yena a sa tsotseng le ba bang na okay nate ha ke utlwe hantle mamedi ga ke nagana gona tlhaloso ya mo ikutlwa pelo e reng kgotso Mama Thabo mango kae Kgafutsong jalo Mama Thabo ke fumana Mampedi ya Kgafutsong re ipapisa le tlhaloso hle mo mamedi ya lenaneo gona go itsweng kgotso dumela e banna kgotso mantswe le dipolelo ke na le mango kae anade le ngape ke Tameneng le ntse Tameneng ke papading ke mo monga se bitsang kwana monga se bitsang kwa go tsela le leng ja ka ro fela nda ha kgotso dade ba della ba tsala ha o ka futsela ya ndi le howe dadwaka bang dade wanda na wuri ma da wuri diploma dade ndipe Mantlwana o teng Mmanyafeng o teng Masawana Mampedi Kgafutsong Pokafutswela ya leboga ntate Ntipe ke a leboga ntate Ntipe dumela kgotso o ka hulela ha e ba le gore la dikatse ke mo motho a ikenyang kapa a kenngwang mahuhudi mo ikenya jwang a ke ga o tlhokene ka gano ka jwale no ka e o nka e tsamaya ka wena o le ka o itshwara jwale o itshwarela ka mahudi ntho sa diteng letso papadi fela ena le pako motho a nkang ke no ka tlhoka o itshwareletsa a bapale e ka mpa ya bona ntse a bapala ya ba jwale o wa wela fela ha sa le ka mono ha e sa le papading ya tate ke a leboga mamedi ke a utlwa go na le tlhaloso tse dintse ga ke di mametse ke utlwa gore lona le bua ka ditholwana tse ka tliswang ke hono le re gona re tlhalosa ho e leng gona kgotso dade
ba ngwana rona Constantine Semagele ya kwadileng na re Magele meeting ya ndate ona go nna ka meeting ya ndate ba go bona go le fela mo tomo sa shebile kwa re mo a shebile kwa ndate ka tsene ka meso ndati kana go na a ta go mo ke phito ya ndati go ka mo go gore tso mo go tso mo le tsa bona go ke tlalo se o no batla ke be ke tswe mo sa kena yo a re na isukuri saka ka ntenda tene se go bitsa mo wa ndati ke tabile a o kene ke tabile abere re ke nke a le mong ke nke dipapatso re tsebe go fetela sekwereng kgotso o no sona le meeting le thitelong ke a leboa nkgono Mamogo mamedi ga ke mametse dipolelwana le mantswe a tsamayang le role la dikatse re di fihletse ha re ke re sebeletse gore jwale re ye sekwereng ha re ke re ise ka bohlaleng jwale re isa ka bohlaleng jwale re isa ka sekwereng he mamedi o mona ke mo e leng gore teng o tlo e bapisa polelwana ena le dietsahala tsa letsatsi le letsatsi tse ntseng di etsahala tsa letsatsi le letsatsi tse ntseng di etsahala ka mo wena o bonang di etsahala tseno ka teng ke atla mogana o fana ka taelo go lona Basotho Mafitone a ka imela diperesa ja se ba maimana go manka nna ke letaka la o ja go se moteng ke go tla le tshwe mana madi a magolo go ke fata se tholana di mona te fata se tongwe pela tsela ba ja ba fita ba ntse ba ikgella ha ba le sebe mogana wa go nga tshaka ke di ba sebetsi ya mamo go khelleng hanya le mo le tsentana ba go mela le se a buwe tlola ga wa Maafrika putala tsa ke so tsangana sa maru ya mo pela ke bone banana ba ispa so pela ka ba ithoka tsikitiki e sena le mehopolo thagisa botelle botho ba o thiba mele kwa thagisa ya telele ntse tsoka o khala difako thagisa takala tsa o khona ho bela mokwagoto pa kamisa le leme go ke mo Afrika putala tse masala ya mofa go ba ke ya pesa mogajwane mothei wena ke mang se mono moya ga manywane go manka nna ke mphatala tsane na le diame swa se gantse tsa magena mohlompe mohlopisi e moholo mogana mamonyala ke ngwana madi a magolo kwena ka le holo na ka la badimo na ka letswa bueng ke ba lo bosibu na ka letswa ka dithagisa o thiba mele kwa thagisa tse pelang ka thoko mo tse pele mafupi a tla go batsa dipela thoteng mo Afrika nyene le gabolang ka phirima seata le ba lo ishwala ne golo ya bo mogolo a le motsodi moholo a mapega makantungwe le holo siane le bebala ya gauta phupusella dikopela mo Afrika ga o ke go sa ga matsi a tsala le siba ke hloma la motsodi o mophatsa setong Ditala kwa ke la re ata se seholo magothodi a ditsa ba pheka motou tonje tswana e tumme ditšhabeng thula ge bolantsha Basotho ba mo mona metsi maphodi banna mo Afrika ke phale mesetlelo ya magapa hodima maheta ke o belesa dishobana khoboshiana se jaga mathata a Basotho gauane masiba masetla gologolo mo Afrika ke jana se se tla sa o jela magana thokwana e mmela moholo tsela yela ke nako ya sekwere go pedingwe robong tharo ke nako ya sekwere go pedingwe robong tharo re ntse re ne re tshwahla lentswe le role la dikatse sekwereng kgotso ntate ntate Mthepu ndata nna ke bona mona go mmuso mo ditlang o kenya ditaba tsa motlotlei gore a tekele ntho e ka thoko molao ke bile ke bona ga go thwe molao o re ga ba motlotlei a sa tekene tona golo e ka ya tekena go tla bua le motlotlei ke re mona e jwang mona ntho e teng go motlotlei tekenne ka letsogo la gae e leng gore go ka nna e tsala go sane motlotlei a tekena ntho e teng Lesotho bana ba teng kapa ga ba tlhaa ba selagwe e be motlotlei o ntse a fitlha a tekena fela e leng gore ke nka gore ka nnete mona o ikentse motlotlei le go leng la dikatse ga a kenywa re ke
mo tuna go ka potso ma ke yana ka wena dintse bana o tibile se tlhantsa e bona ba se yona ke re bonta Ntate Paul Tifo Mtepu dumela ke mo go ba boela ntle tsena tsari di bue ke kopolo angkhulu ba bona ka mo ke bona monna mosotho a kentse motlotleng di go la dikase tsena tsa mapagamente ke bona ga ka mo go mo tsenitse di go la dikase molla mosotho ba a se na ba o se pagamente ba fela ke ya le ya twa le go ya lebo amkwena khotso dumela abazanga mpala sa rutula se anade mona mmuso o ba teng ka e le ona o huletseng parlamente le mmuso ona ke tsona tse huletseng motlotlei le goleng la dikatse gobane ba isitse nthena hantle ba ntse ba tseba ga e tlamehe go ba jalo ebile setšhaba e sentse se e betsa ka madi empa ba nna ba e betsa fela e le gore ke bona ba ke mmuso o ba go huletseng ga basotho le goleng la dikatse ke a leboga le role momamedi le role e seng rwele khotso la nnete hona le ba nna ke bona mona mo ba politiki ba bang ba batlang ho etsa ho kenya naha ena le go lella dikatse moo ba reng ha ba iketsa ba tla dipolitiking ba tlo ntlafatsa naha ena empa jwale ha ba se ba hlolehile ke ho e ntlafatsa ba sa bolelle setšhaba go ba hlolehile ke be ba re kopanywe le Afrika Borwa ho etse hore e ka tibe le mekoloto bakeng sa ba bolele fela hore re hlolehile ra itokolla dipolitiking hore ba ne ba nahana hore dipolitiki ke legwele la dikatse a ntse ke mo ntlafatsang naha ke a leboha ntate ke a leboga ntate nnete khotso tate ntate Ramuseka ya kwega le futhi yo ke bona o mapagane a le futhi nna ke legologwe andate ke bona le mapagane ke ana haina a ile ke ngwe le futhi le ngwe la ka bona se era go mapagane le di kwana kwa parlamenteng ta abo ya wa le tsene ke ya hona jwa ke di ke na ha di ke bona mantwane fela kwa ba palla lo ma ba ke ba alfi ke a leboga ntate Ramuseka ke a leboga ntate Ramuseka khotso tate Ina bona Constantine sena ke le kwa dimo. ke a bona thupa ntse ya e gutla A ke konthagela ke re go. age go ke nna ke rata ke bona ka e tshepombotshe mane mo. Ke re se le mmaka ditaba bona jwale. Mo go bona motlotlei a batla go khutlisetsa le go leng ke go leng. Ka go jwale taba ena mabotho a tshireletso ibele matla a fuwa motlotlei a moetona go yana motlotlei a sa ja kenngwa ka ga nthena a tšha a upa ntate wa gae ga mmone eba go ntsa ntlhabelwa ke go kgona go tho a tlotleye mane jale batho bona ba batla mo gotlisetsa go matla otlhe a senyegenya a bo godima gae jale e le gore tla ga o ka janwa mona e ba gontse batho motlotlei jale ka monna mosotho a sa mokositse tena e ka mokositse ga ntla o latela melao eno a ke ke kgona ke di buetsa gona ke kona ke na le tokomane tse ka bampedi mona tse neng di re togonko yane e ka nkela ya maximum ke togonko ya sesole
wa tla ni ya tedi ho diri ni digilwe ke ka dumela motlotlei ka semano ntse mo so e phatlaladitse ke motlotlei o tla ba mo ke le go nna ka tshwara tsa hantse go togongo ha ke a se sore ke togongo ya setšhaba ya togongo le go le ka kwa ya central prison ba mo ke ntse le go nna dikatse mo ke mona mo soto mo kotsi tsantle ke a leboga ntate Magele dumela Dade Tlala tlase tshela di jwana la jwana mo kana mabulugu anade kwana eo di se di pule ya dire tadi anade andade ndere di jadi go de wana bu ina yo wana na ba ji de mo so de yo le la ta ona we ba ji ba mela we ba ele lo ba nze po so bu ba ji to ko mano ta ta ji ibi ba ku ta ba so la pelo go ti ti era però ji ba wana ba nze po so però che tu na ba ta ba ti ta mo ti po so ko ke mo le go le la ta ta ba ino neng ha ibi mo la mo na mo to ta sa ti aba be gona ba ne ba tšekisa mo topile go a go tle go le la le a nyo le ba mo la ba ja ga mola tsono bona ba mo tsetse le go le la yana ke a leboga ntate Msia Patso dumela Mato ke di ile kwa le ba ka ka di nna ke mo le go le ke bona mata nenge le mutsa kwanda tentso kwana ke le bona la tentso mo tshwe yo le nya la ikatse ka go le mo tshwe o fa ni sa go ka manelo le ke la ba kwa le su mona ba su na pa nenge ra ma ka ntra ke sala ka na ke bona mmuso o te na na le tentso ke ya ti ke a leboga mano Mahato kolobe ka o marangranga MRTV Mathabi Molefe Fanyane Ratia le ba bang le bona ba phamisa ka mono ba rela re ntse re le teng Kgotso dumela nkgono ke bona motho ya kentse le go le ka wena e be nna dintsholo le ka parlamente o la ema a re o tseka naga jwale le o re mohanyetsi ga ba mo tšhetsa ntse go dile go ba mo tšheditse jwale bona kentse le go leng jwale ke ane gona jwale gona re ntse magae mola le bana batho ba le bana ba mo didireletsa jwale o ditse ka mane a le moo kentse le go leng ka nnete wa nna ke re legolo kwa ke teke naga dikgone teng ke a leboa ke a legolo kwe ke a leboga mme Mamoelang Kgotso mojana malome ndare qo ke bona ke magolo a Lesotho a kentse mokgatlo ona wa sadaki ke go nna kaya ka go ile ba a ditse gore ba yentse ka botsana mona a ke ba direla ditšemane mo go etsang dikelo tse nepagetseng tsa dinaga ke le ke yang dira ya be ka ba tsola mo sala da mo di etsane le ka ga mo ga mo na ba go tsena e society e le tsa di etsane anade wa ke lo le ona ke ba le ba anade ke a leboga Motaung maikutlo ke a bona jalo ga o itse o kentswe o na le ba tlileng ba reng o ikentse ka go gore yena a saene jalo ka ntate Tefo Mthepu Kgotso o tsa mosweswe ka motho morena a re moswaswa antati nna ke bona motlotleiwa so anade e o ikentse go leng la dikatse gantle motlotlei go le la dikatse mona
ke leng kae le dipolotiki motho tse ka hodimo dipolotiki yana taba ena ya mmuso wa Lesotho ka puso ena ya RST kapa e peletseng pele ke yona yana ke batho ba ditlhase tse senang molemo setšhabeng ba lelekisa ditlhase tseno gona jwale tjena ba ne ba thabetse ditlhase tsa dipalo tse balwang ka dikete go tloga go tsane tsa seboka sa Maputswe ntso fara ka bokajelo a rekisa kepa e Samaria. okay andane jwale ba ke bona ba entse nthwena ba tseba hantle ona ba etsang jwale ya ba motho teile ena o ikenya go leng la dikatse ka go tekenela ntho eo a ntseng a utlwa le ntle le ho utlwa o tsebe o ntse a hlalefisitswe ka molao yena ka boyena ke utlwe go fuwa jwalo Lesotho mona go thweng go tseiwa gona ga dithuto tse a di entseng yana ya molao e teng e le go tseba go bala molao wa motheo o ne go na le temana tseo ka nepo a sa lokeleng go tekenela go hlomatiswa wa tsona di sa feta go gongwe jwale ka nnete yena ntate ga ke tsebe nna gona go ka etsuwa jwang ga ke wa tseba gone ka selemo sa 1980 o na nna ikenya go leng la dikatse a etsa ntho e tswang ke bapolitiki le masole ya go dia mmuso a tlotleha le godimo mane a theoa tla go leng la dikatse yana ntate nna ke bona yena ka nnete le kgolong re le buile haholo le mshweshwe dikomo morena o ile ya go hana o tisa Tiba! re mshweshwe o re fihlisa pheletsong ya puo ya Sesotho re fetela mokgahlelong wa bobedi mme ona ke mokgahlelo wa metswalle ya rona go tswa Metropolitan Lesotho